Hello, bayasong. Shillong Tir Formula o norok lamsogo. Tini 16 tarik 9 mas 2023 ni norokno guti rinai. Tai norok channel no kwtal wngwi nai tong hwnkhe channel no subscribe khaidi. Tai norokni bayasongno bo share khaina ta pokdi. Hinkhe ang kaisa koio norokno sob somoi first ni simi last jora norok video no nai tongdi. Norok video no skip khaikha hwnkhe norok bujiya wngnai bayasong. Hinkhe ani oro waisa waisu success maya phano, tai ni dino phano success mano. Hinkhe bayasong chwng miya 15 tarik ni nai naikha hwnkhe chwng miya pura success manjak. Hinkhe jodi ang jodi kokno tatal sawi tongkha hwnkhe norok miya ni video no nai nai mano bayasong. Ang kuno norokno fake video rwya, fake abo khaiya. Hinkhe tai kaisa kok norokno sana muchungo bayasong. Ani je Facebook o nai tongnai rok, borokni bagwi kaisa koimung. Norokno kwbangma booking guti, hai guti, rang ridi, advance, omuk somuk hinwi kwbangma ano aro photo rio, hinkhe SMS khlaio. Aborokni jaga ta thangdi, aborok thangkha hwnkhe norok tatal norok pura loss wngnai. Aborok thangya norok ani channel ni guti no simi thwngwi tongdi. Chwng sal sapta o tin ya khe char part norokno success rwi tongo, norok video no nai naidi. Hinkhe bayasong norok kwtal wngwi tongkha hwnkhe channel no subscribe khaidi. Hinkhe bayasong tini ni bagwi ang norok bai twi phaikha house twi-o, agio norokno ending rimani, hinkhe tei wngkha sudu only house, hinkhe 1 tai 6 house norokno ri rikha. Hinkhe uskango 58 phaiphuru norokno ang 8 house tai 4 house rimani 8 ending se phai risio. Hinkhe bayasong norokno ang ending riyani karonwi house riwo, aboni bagwi success wngmani waisa waisu kom wng siwano. Hinkhe haiphano chwng success lai nanai tin ya khe char bar. Hinkhe bayasong norokno oro dolo gutio norokno rijak, norok nugwi mankha na 34, 25, 69, 01, 14, hinkhe 83, 16, 78, 89, 57. Hinkhe bayasong norok chajak hwnkhe o guti no play khaidi. Chwng miya phuru bo normal guti no play khaiwi chwng success mano. Hinkhe chwng tini bo success mannai hinwi kha khao FR ya khe SR o. Hinkhe bayasong norok ni jodi hamjakma tei chubama ni muchungwi tongkha hwnkhe video no please share khaidi. Nongni bayasong no Facebook, WhatsApp joto jaga no norok share khai rimano. Hinkhe video no puila ni simi paithak jora naidi tei ani kokno clear bhabe norok bujiwi khnadi. Norok jodi ani kokno clear bhabe bujiwi khnaya hwnkhe norok thwngnani pal maya wngnai tei success maya wngnai, tamni hwnkhe kok asi asol, guti asol ya. Ko ani kokno clear bhabe khnakha hwnkhe se norok success mannai hinwi ang norokno kha kao. Hinkhe bayasong hit guti norokno ri rwano, norokno hit guti sob somoi rio, soita guti, tini bo omo hai khe no soita guti phaijak, norok chajak khe play khai mano, chajak khe play ta khaidi, soita guti hit guti no. Hinkhe bayasong nokni hamjakma tei chubama bai si chwng kuchugo kanai, nokni hamjakma tei chubama kwrwi hinkhe kuchugo kai maya. Hinkhe bayasong norok soita guti rwkha, soita guti norok kom khaino play khlaidi. Hinkhe chwng bwskang sombar ni simi chwng hit o no play khlai laiano. Abo apatoto hit guti no norok kom khaino play khlaidi. Hinkhe bayasong nokni hamjakma tei chubama di, tarpore se success mannai. Hinkhe bayasong norok bagwi booking guti tai single guti bo rijak, abo nai naidi. Hinkhe norokni bagwi je booking guti tai single guti, abo norok no play khai mano, norok aswk hit ta thwngdi, norok kom no play khai mano. Hinkhe norok booking guti no norok thwngna hwnkhe bo thwngwi tong mano, ar thwngya hwnkhe bo ta thwngdi. Hinkhe norok thwngna hwnkhe kom khaino play khaidi. Hinkhe oro norok bai booking guti rijak kwtal khlaiwi, obo tini 16 tarik phano norokno start khai rikhana. Hinkhe single guti hinwi phano mano, booking guti phano mano. Norok obono chwng last 30 tarik jora chwng play khainai. Hinkhe a bisingo onek guti target manwi mano, hai phano norokno riglak, tamoni khe guti bango. Hinkhe tei mas.